И цхьаъ хилча, кхидӀа хӀун ду? Эрцехь боху. КхидӀа хӀума дац, ши куьг хьалайде. АллахӀ цхьаъ ву. И ду хьуна АллахӀ цхьаъ ву боху. Бах? ТӀариқат. АллахӀ цхьаъ ву. Всё, кхин хӀун ала воллу? ХӀан, тӀаккха кхин и, хьо хӀун кхин и, ми? Цхьаъ а ми дац, кхин а дац. АллахӀ цхьаъ ву. И ву-кх цхьаъ. ФаӀил ву, жаӀил ву, холикъ ву. Хьо кхин, хӀун кхин? И кхин дӀадоккхуш ю аьлла ма ву Делан элча, Делан салам хуьлда. Массо а пайхамарш и кхин дӀадоккхуш, царна тӀаьхьа бозуш церан ларах баьхкина болу эвлаяаш ма бу, и кхин, ми дӀадаккхуш баьхкина. Цундела шиъ хила йиш яц, шиъ бохучун тӀе шиъ дуй, ширк ду. Шиъ ширк ду. Цхьаъ ву Дела. وإلهكم إله واحد. Всё. الله أحد. قل هو الله أحد. Цхьаъ ву. Кхин вац. لا شريك له. Кхин ван а вац. Всё. له ما في السماوات وما في الأرض. Стигланашкахь дерг шен ду, латта тӀехь дерг шен ду, шу шадерш шен ду. Вай массо а хӀума шен-шен дала а, хӀара сайн, хӀара ас дина, хӀара цуьнан, хӀара кхуьнан.